Sablío hasýpe ko che popa'ã nde rehe hembioméi cháke. Heta aha la nde rógape ajeporeka nde rehe pépe ha he'i che la ne rembireko osẽ jeýma che amigo osẽ jeýma pépe mitãkuña rapykuéri oiko ika'avo oiko he'i. Pero, Sablío nahániri ndaha'éi upéva sino que che ko aporombo'e areko che alumno, che alumno, mbaraka mbo'e apurahéi opurahéi hag̃ua. Térã mitãkuña memete ne rembo'e. Péicha ko añete pero ndaha'éi ko la. La re voi me rehuga he'i ko'ã mba'e. Bueno, ha pe che invita rupi che aju ápe nendive. También upéva la agradecetereía nde umi tenemos umi reliquia del folklore nacional y reliquia de la paz. Bueno. Che agradecerterei nde la eju haguére ko'ápe ecomparti un momento de canto popular, un momento de patria ja'e chupe. Bueno, che upéva la rombojeroviápe. Che ko aréma ajeheja la purahéi ha la mbarakágui, porque ja che g̃uaig̃uíma, che edáma che ári ha en fin, péva umi mba'e la Nde oñemombe'u che la che vállepe la nde areterei hague. Che vállepe che ko py'ỹiha upépe ha he'i che no, péango ápe Artiguare ndoikuaái voi, kuaái voi ndépa upépe guare, péva mba'e la nde licencia upérupi, en fin, heta oñemombe'u che nde kasokue ha. Ka'asapáre. Ka'asapáre la che valle. Ah, puta saludo. Che aha peteĩ yo jugador de fútbol. Ha pe ahugá Costa Chepópe ha upéi ahugá Cándidape. Ha upéi Villarrica-pe ahuga peteĩ club hérava Guarani. Ha roguereko peteĩ partido, una invitación de Ka'asapa. Ha aha che la Ka'asapápe por primera vez en el año 1920 reko ha'e ndéve. Ha'e. La pelota. Roho rohuga la partido rogana 1 a 0 ha'e oiko la baile oficial. Ha oiko pyharépe niko añeprende peteĩ Ka'asape ñaneporãmba jepe ha'e. He'i chéve pero che piko mba'éicha apytáta he'i con el deseo nde rehóta ha che apyta jeýta señor, si usted se queda yo le voy a aceptar he'i. Ah, qué bueno. Ha ha'e chupe yo me voy a quedar señorita. Ha ho'uka nde la ykua bolañomi ha repyta ñakeresẽ. Apyta ho'uka lo mitã rupi Villarrica-pe jey ha apyta che. Dos años. Imagínese, aconoce Carlos Talavera-pe con una gran orquesta. Él era el director. Ha Rodolfo Cabral, el chansonnier de la orquesta, el cantor. Aha jepi che la iñensayohápe ha'e apuraheimi Cabral-gui ha'e ro'arma la trío. La Cabral ha la Talavera ndive. Rodolfo Cabral, Carlos Talavera y Leonel Chávez. Roforma la trío. Apyta la Ka'asapápe. Y después de un momento, de un rato nomás, de un tiempo, todas las maestras de escuela andaban recorriendo las calles, casa por casa, invitando a un gran concierto. Ha niko ohóta hína los hermanos Barrio, el poeta Francisco M. Barrio ha el guitarrista Agustín Barrio, Mangore. Oiko la preparación, chamigo, ko preparación ha'e nde umi maestra oho voi ypa Bolaño-pe, ogueru umi ka'avove'i, umi planta iporãvéva, culantrillo, amambái, ha oarma la escenario ha'ete voi peteĩ pesebre. Ha upe pyharépe la los hermanos Barrio oactua. Osẽ la maestra directora oanuncia que está aquí en el pueblo por primera vez. Ha la Agustín Barrio upérõ ya ifamósoma mundialmente. Ya. No mundialmente, ha no. Osẽina o Centroamérica, ha Paraguay ifamoso. Ha la Francisco M. Barrio piko iñermano. Iñermano poeta. Péva piko ndojapói ku Che kuãirũ resa ku. Che kuãirũ resa ojapo. Ojapo, ojapo varias, varias cosas ojapo iporãva. Ha entonces niko upe pyharépe ha'e orrecita la che kuãirũ resa ha roho la ha'ekuéra oguejyhápe o ipensión ipostávape ajerure ichupe la che kuãirũ resa okopia che ha ome'ẽ che. Ikatu ñañandumi upéva ha upéi ja. Cómo no ikatu, cómo no. Ha'e andando péicha ajapo chupe la música. Ha oñepyrũ hese. Hasyetépa ko chakãme oikéva jepy'apy ha ndavy'avéi. Che pay ha che képe nacherendavéi, ndaikuaái voínte chéve ojehúva. Kyhápe añeno jahechapake ha manterei añemoatimói. Che pijohapa che y'uhéi che remói ambojopyru kyha haimbe. Asẽ avity ku kapi'ipépe che po mokõivépe añemoakãngyta. Estrella oĩháicha roipapa jahechápa upéicha pytãkemi. Ha la che resa ikamba rei oiménte voi la chakã jo'óva. Ku kuãirũ resáicha che rehe oikóva ñemo'ã ohapýva pe che korasõ. Kokuehe aháma hechapa'i hi'ãitégui upérõ añemombe'u. Ha he'íma chéve reporohayhu pohã Paraguái emenda voi. Ha upéa ku hína la chéve ojehúva Tupã sy memby che moakãnundúva. Pe oguatakuévo pe hechanga'u ha'ete ipepóva pe anome'ỹ. Yvoty oĩva okuipahápe pe humby tytýi pe hesa omimbi. Ha la me encantáva umi ohóvo ikamisa guýpe mokõi jeruti. Aguerokymba pe hova yke hetyma kyrỹi porãite guasu. Ikambuchimípa ko pe ijuru ha'érõ ichupe ta'u che yrete. Apoi nde ári yvytu pepo che ñe'ẽnguemi tohendu ha'e. Ko che mba'asy che resárpe oike ha che korasõme ojaitypo.